Vale. Punto TINC que para expectoración. Sería desde el 11 IG con la mano en el epigastrio. Desde el 11 IG hacemos 1,6, 0,5. En esta zona buscamos una zona indurada y dolorosa y yo creo que se puede masajear, moxar, aplicar termi y con aguja lo que hacemos es directamente buscar. Dolerá si hay problema bronquial y pinchar.